Usibabale Ngoxoza ndine 3 years ngoku ndidibene naye. So ndidibene naye ke kula manqindi. Unyanisile xa esithi ebejima kwenye ijim sabe thina silapha e-All Stars. So ukumbona kwethu ke simphawule kwabanye abantu ngee-performances zakhe beziveza phakathi kwethu thina bantu bebekhona. Sadibana naye ke ngaloo ndlela kwadityanwa ngayo naye, wasijoyina kodwa bekhe wasinika i-tough time. Okay. Yeah, bekhe wasinika i-tough time. Kwi-box yakhe yajima apha ejimini. Currently i-SA champion kuthiwa nguSiseko Tekisi. UNgoxoza lona ngomnye wabantu besinyusa iqhinga. Ubona uba xa kuthiwa sawudlala naye kule veki uba sifika an hour before siqale training because we have to prepare for this person. So that's how talented he is, uNgoxoza. So ukudibana kwethu ke sadibana sasebenza, but ke ukumbona kwam ndandisendiyazi into endizawuyenza kuye. Nobranqo naye wabeyazi into zayi-eda phaa kuye. So kube lula ngolo hlobo ke usebenzisana naye because besesiyazi eyona nto sizayisipayisa apha kuye. Asifuni ukwenza ngokungathi into yobana ebengaqeqesheki kule ndawo ebekuyo. Yes. Simfumene enento usiba sathatha sa-eda loo nto siyi-edayo le imbangela into yoba bengumntanguye namhlanje. So ukudibana kwethu naye kukho le nto kuthiwa yinato le yamabhanti apha amatsha, itonamenti edla ngokwenziwa ubhuti-Ncento Cicane. Kwanyanzeleka into yoba kwathiwa kuvele ideyithi usiba kufuneka eyolwela ibhanti. Yabe ke izawuba lidabi elo ezawudlala nebhoxa yaseDuncan Village. So yayiDuncan Village versus uMdantsane. Kwaqhawuka iNdlanza. Eli gama lakhe lithi Lord of the Ring laprodyuswa zii-performances zakhe kulaa ring. Waphela iphumelela ke loo fight nge-knockout kwi-second round elapha ehighway fight leyo ikhumbula ngoko. Uqale phaa ke uSiba uziveza into yokuba uyayifuna le nto ayifunayo. Lihambile ke ixesha kwakho into ekuthiwa yi-round robin. Kupikwa itim ezawumela iSouth Africa. Qha ifika ngeli xesha uSiba ke beselikhangelile apho into yokuba leli xesha li-crucial, uyafunda. Sahlala phantsi ke noBranqo. Sizayithini le nto? Because the opportunity, it only comes once in a lifetime. So we sat down ke sadiscussa engekho yena. Because sometimes ukuxoxa nebhoxa akuzi neziphumo. Sometimes kufuneka simgqibele, but as long as ezabe ehamba on the right path. Samgqibela into yoba hayi, njengoba sithi uphume u-5 esikolweni sizamlinda. That was one of the sacrifices that we took as the All Stars Boxing Academy. So sibe ephuma esikolweni abuya ekokwabo edinwe enjalo funeka efike wasebenza nje. We prepared very well ke for la round robin. Naye uba uyayithetha inyani zange waprepara ngala hlobo. Unyanisile xa esithi ebefika ejimini sibe sifokuse phaa kuye qha. We prepared very well ke with the assistant of i-manager yethu kuthiwa nguShakes Leibila. Umsebenzi intashias phuyela ejimini naye. Ufuna uyibona yonke le nto isenzeka. Zazilapha ke Hemingways Base Games. So sasizi-host ngamanye amazwi. So inqabile ke into yoba umntu abethelwe kokwabo. Uboyazi uba ligwale. Yeah.
So i-preparations zethu bezisoloko ziyikhankanya into yoba noba kwenzeka ntoni na ixesha lethu ngoku. So we prepared very well ke zafika ii-games. First fight I think wayidlala neboxer yaseGauteng engumlungu phaa elibheki phaa. Siqonde abelungu ke bayadyuduzela qha si-prepared macala thina. uSiba wazibonakalisa phambi kwabantu phaa. First fight yakhe wayiwina clean. So i-round robin ulwa iintsuku zilandelelana up until kushiyeke i-champion. So kwakunyanzeleke into ukuba ufuna uselekthwa kule team ebethe zonke ii-boxers zezi provinces. So uSiba ke wazibonakalisa apho wadlala neboxer yaseGauteng wawina. Second fight ngengomso kwathiwa udlala neboxer yaseNorth West wayibetha naye wawina. Third fight kwakho into ethi because of kukho i-point system apha, kwinto ekuthiwa yi-tie apha. So sine-tie neboxer yalapha e-Eastern Cape ekuthiwa nguNoya yaseBhayi. Kwakho amagingxigingxi yangathi yamisa itournament. Funeka ulwe uyiwana apha. Kwanyanzeleka into yoba ibe ngathi uSiba uzawudlala nale boxer. Semi-final uSiba wadlala neboxer yaseMpumalanga wayibetha nayo. So ngoku bayi-3 ke ngoku kukho lo walapha e-Eastern Cape alingana naye nge-points ngokothethwa. Kubekho lo kumele sidlala nayo i-final waseKapa. Sifumanisa into yoba ixoxo le nto. Kuthiwe le boxer yesibini yona ibikhe yaluza kaloku kungoxozela khange aluze. So abakwazi ulingana nge-points. Ihambe ke imini kufumanisa into yoba nyhani ke iyalungiseka le nto ngokungoxoza kumela ayolona final. Kukho into endayithethayo ke kuye ndathi yonke le nto yenzekayo inesizathu. Kodwa zonke izinto zenzekayo azizosibangela into yoba singayifumani le nto siyizeleyo. So those were the wise words endamnika zona so that azimotivate naye kwangokwakhe. Wawina uSiba kwi-round robin. Azange awine nje but he became i-best boxer of the tournament. So that is huge ke xa uyi-best boxer in the country kulaa minyaka wayenayo. So after that wazofumana ke ngoku itikiti elimfaka kwi-Team South Africa. Then the preparations ke ngona kuthi ziqale utshintsha because of the more kunyuka iqhina nathi funeka sitshintshe igiye nobuqolo. Sitshintshe igiye ke nobubuzi. Sasitshintshe igiye wangena kwi-Team South Africa. Naye le nto kudala wayeyinqwenela wade wayifumana. Now uSiba ngoku uhambile wabheka eAngola, came back with the bronze medal. Sayithatha ke as a team loo nto yoba okay, I think now we've reached i-level ebesifuna uyiritsha kule amateur level. Now it's time into yobana siyozijula elwandle nabanye siyoqhuba nabo. So uSiba ngoku we took a decision as i-management yePi All Stars sonke into yokuba uzawukhulula ivesti ngoku. Ukukhulula ivesti ke kuhamba ayolwa kwi-professional level. So kuphethwe lo mcimbi phaa and awuphethwanga ndim ndedwa, sonke siphethe lo mcimbi. So I think igoal yethu yalo nyaka into yokuba uSiba ayoziphruva kwilevel engasentla ngoku. So silapho. Yeah. Enyanisweni iyayenza tension naphi na. Qha eyona nto ibalulekileyo into yobana
kumnandi usebenzisana nabantu abakudala belapha kule game. With the leadership of Utashik's manager yethu, uBraqo, they managed intobana bakwazi uthetha no-Coach Kasapa. Yes. So that naye azonika ii-blessings unayo, because le nto ayikho ngathi. Even though we are part and parcel of this chain, but this thing ayoyethu. So we took a decision ethi ke uSiba uzawusijoyina, ne, and then uSiba samhlalisa phantsi naye intoba ngoku nje busijoyinile nje kuyo yonke into oyenzayo ungazilibala kusuka khona. So uSiba uyazazi kulaa ndawo intoba usuka phi. So zasifike simtshintshe i-mindset of i-background yakhe. So nje yaba sisivumelwano esihle esinjalo, akho ngxabano. Kangoba naye xa esilwa laa coach sasimfumene kuye uya-assist, amsekone naye amncedise, amkhumbuze. So injalo.